Welcome to the leading site news. Nilip Constituency long ta Mesen pensi vote kejok pon Arni pemanpon long no. Bharat adet mati India adangpi kelang Chari pon aphan Sorkar kepangni aphan MP kangvai pon along Jangmipo Niphai koi Arni Adap porphai throksi pen lo kejok pangcheng ponsi Mesen me et pen lapen ingsamjin pen vote kejok asai chun pon lo. Birta kerip apor ahut anki Nilip Constituency kedo an polling station along ta huri human pon away lapen ragging vote away. Lasi vote kejok apor ateng pen petang ponsi Ballots Box an ke thana an pon etsi Puthot Strong Room an ke pon thu. Nilip Constituency kapar lo long thom polling along bangko ansi voters doma pinsor lo so voters aphai ko anma lapen pangrum pet ko an doma anparta bangko ansi vote kejok dunma kejok dun de ma aphai ke long pon ateng ke lapuhen lo. Doigrung polling station number 35. Total population 936. Total poll 761. Unpoll 175. Male 385. Female 376. Percentage 81.3%. Kasumari polling station number 34. Male 260. Female 254. Total voters 656. Percentage 84.45%. Rishak Hidi LP School. Polling station number 38. Total voters 965. Vote casted 711. Male voters 354. Female voter 357. Unpolled voter 254. Percentage 73.57%. Tonon dak Rishak Hidi polling station along sidolo Lasi non dak ong dung ni Marli atun benang lok lapen pu pinsomar atun sitami non vote ki jokji phang wang bom lo lapen line ji heng bom lo Lasi Arni Sopik apor sami atun ma methang vote aja kong chichini ajok si non tum vote ki jokji phang se line dolo sila bangsong bong pen pu aching hanang jor pen ni arji pondi Lasi jasemet nangli jongjung pen ke ma thak la dak tudap pen non an jok bom lo Lasi la soang bong pen komat aparti si haji me nangli jongjung pen ke ma thap pon atai Kardom nili matha teng kulate nil tama polling along bangke chi thakrai jibon puse matha da ne nona matke ong bangke PHLC bangse highest dam bom lang stame BJP ta do Congress ta do chi thakrai dia sab ke pulote kedam tang MEC election hot kela so polling long bangke kopia party si ge haipon PHLC si haipon bom la dam tang hot ke pulutang te non ladak nang tum thaklong ma ruling atum phan penang tum lason karbok do tangkam ha ki pipen si vote ke pa ke nam vote ke pa jok la poson la sila ladak long nang tum polling long ke dam tang lason proxy vote mane poisa pen klitang te bangamen pen ke pa jok la poson nang tum long ke dam tang hot do ma ke dam tang an mang ke la poson ge chi thaklong li ni le tum long ke mithang amen ben si che jok rep lo lapen ke nilitum ke mane doubling sitame mari bang ave sing samjin ben sening kan bang sitame jok long si pining staming samjin ben si jok pon long si petang jibon pusin mathadap choro parpik lo non Arni Sopik apor sami alang letum lahai hoi lam che pajodun jasemet ki gopi pon ma pon te ladak tak ong dunga voters do dak bang pharu sir kap so se aphai mo dak voters do lasong bong benalang ni thanu teng potang te ladak ke non mat ke dam tang son akra poti PSLC leading bom asi lang dulo nang labang so apuling along pen ke bangji lang election counting ar ni komat si hai ponjima konat si rem ponjima lapen jasemet alang litung labang so ki jok pon hora bang ke alang pachine teng pong te dak bang ke non mat ke proxy vote or egging vote lahai ave lasi ingsamjin pen si chunpon poposi ni tum ta ni thepon lo lasila bangso Birta son thak along aprek ni tum endam thuji nang tu bomik tha kardom element kolom sengteron non likido ladak lakhain kor phon Nilip Constituency ke parlo Rishak Hidi polling long sidolo lasini dak ke bang athe bang ke pini jasemet MP kilek mate MP kangvai along pini dak ka beng long apartments tame non election jok pon bom lo lasi pini arni to dab baji throksi pen an lo jok pon lo lasi non dak porphai cap an ajuk ni non dak sidolang lasi non dak ni like bang adima bang ke kong dong atum non dak vote jok bom lo lasi so vote ki jok along jase mera bang kelang ni tum lo dak voters bang wana phai do ma pinsor so thak dak wan do ma lapen pinsor so pangrum pet ko an do ma lapen jase mera bang ke dak vote meeting machine bang me ma hingno ma ladak ko pi problem do ma lapen rara tum ko son sikra ko vote ki jok an armu chitu ma chitu te malabang so Birta nangkirip je phansi ni bang lo lasi labang so Birta ni li karji ponang sami na tum nang lang ni
kardom non ladak risak hidi polling station nong sinili dolo non dak lo jok bom lo la punili nong man ke bang non lo jok bom lo la song bong pen ladak editors ke long pon je phan ladak BLO ke haido la selang li pen sinon li chingki chan pon po la si aprang si ladak risak hidi polling station long vote ki jok aphai mate pangrum per voters aphai bang kwando la pen arosu pinso kwana phai do la bang so thang ngi than polikta dak nelitum risak hidi polling 38 polling center along tutela butar bang pharu sir kebra trok kebra pho lapen pinso phai bang pharu plira trok kebra pho lapen alu so phai bang pharu pho tutel pangrum pet pen bang pharu sir kebra trok kebra pho bang pharu sir kebra trok kebra pho long da dak pen nang an avotars do la sila song bong ben to dab baji throksi pen tong la dak ke cheng pon ma matang te pen machine la son ke test hot aki me ke no la poson plus problem ke klang do ma anili kamlong thanga problem ta veneli tum baji throksi pen sida vote ke jau japan start on pulutang te non la dak yong dong atum wang bom la sa me nang li jong jung ban ma tha teng pote non an bang kwan bak avo armu phai bak pol tang po non mat latest abang ke 200 alom an le tang lo pharu sir kebra trok kebra phong bong pen ke non bang pharini an amuk armu bang ke non jok pon tang la si ke dolang non bang troks pharu troksi bak armu phai dolang la si lang dono nang la so mis la dak ke vote ki jok ja dim long ko pp ka saksa kan na pen kon pol ma bang ke mo arning kang sam kang ton apor ran si kedo ke Birta long pon po la si Welcome to the leading site news.